kali pertama mengundi kan, kali ini saya tanyalah, kalau kamu undi siapa? Dia tidak tahu pun siapa parti politik, tapi tengoklah apa mama cakap. Apa bapak suruh undi. Nah, itu cakap dia. Ideologically, I have a much more socialist inclination lah. So bila memilih parti sebenarnya. Tapi DAP sosialis ke? So Tegal maksudnya jangan. Itu katanya jangan. Kalau dalam Kadazan, Tegal janganlah, tidak payah. Tambang kapal terbang dipolitikkan juga. Siapa bayar dia akan undi kan. It's a form of vote buying. When plane ticket Air Asia pun it's really a lot. Kebetulan di musim tu. Ada supply and demand. Baik-baik the flight ticket normally because of election dia akan bump up. So actually ini jugalah masalah politik Sabah. That's why I say kita punya leaders ni stay on until they get expired. Apa nasib Haji Ji sekarang? Okay, selamat datang semua ke satu lagi episod Lebih Masa. Dan hari ini kita ada satu siaran yang mana kita akan juga bersama dengan host tetamu kita. Guest host. Guest host kita iaitu saudara Ibrahim Sani. Dan dia juga sebenarnya seorang very colourful background, tapi antaranya ialah pelopor juga dunia audio siar Malaysia lah kan. Contohnya macam KL Podfest yang baru-baru dibuat ni, we kind of missed you sebab kita pun telah cross kita macam aku ni tim lebih masalah kan, telah cross 20,000 subscriber. And untuk title ini melangkaui 20,000 dalam jangka masa yang pendek, it's actually quite magnificent. And I don't know whether it's you or Nani. My suspicion is Nani yang bawa, yang carries all these followers. So the challenge is on lah for me to help you kita guys. Kita tak nak you datang hilang 1,000. Kita tambah lagi. Okay. I mean terima kasih. Dan for us kita is a brave new world yang mana kita nak membuka ruang lah untuk penonton dan juga pendengar Lebih Masa. Dan Lebih Masa ni sebagai satu audio siar, kalau audio siar yang politik atau isu semasa agak banyak dah kan, dan kita bukan baru. Tetapi kita ada satu angle juga tentang soal kelestarian, sustainability. Dan hari ini tetamu kita juga merangkumi daripada politik dan juga sampailah isu masyarakat sivil dan juga kelestarian. Beliau terlibat dalam semua bidang-bidang tersebut. Tidak lain dan tidak bukan ialah saudara Adrian Lasimbang yang kita terbangkan daripada Sabah. Orang sekarang banyak orang KL pergi Sabah tapi kita bawa Adrian untuk datang ke KL, dan beliau mempunyai latar belakang kejuruteraan, engineering background, juga kepakaran dalam tenaga boleh diperbarui dan fokus kepada projek-projek mikro hidro dan teknologi lestari untuk masyarakat luar bandar. Jadi bukan dia pergi hanya macam setengah orang mungkin dia nak buat duit yang besar-besar. Dia fokus kepada bagaimana tenaga lestari ni boleh dimanfaatkan oleh orang kampung. Dan saya pernah sampai dan tengok waktu saya masih lagi menteri tengok projek beliau di Sabah. So memang really inspirational. Dan beliau memberi fokus kepada orang masyarakat orang asal di Malaysia dan juga di rantau Asia Tenggara. Tapi selain daripada itu memang pengkhususan Adrian juga boleh diberikan satu notable impact civil society movement, terutamanya aktivism dalam alam sekitar dan juga orang asal. So I think that is the first point yang kita memang tertarik lah kalau nak berbicara dengan saudara Adrian. Mungkin Adrian boleh ceritakan sedikit tak tentang background, terutamanya how Adrian masuki this area of kelestarian, daripada latar belakang keluarga sampai membesar. Dan kalau orang tak tahu, Lasimbang is a very famous name dekat Sabah. I'm not too sure dekat Semenanjung, tapi I rasa Sabah tu very katakan household name juga lah. Semua saya kenal lah. Kan? Hampir semua. Terima kasih. Saya sangat teruja lah bersama dengan tim Lebih Masa hari ini. Terima kasih YB kerana sudi memberikan peluang kepada saya. Sebab kali ini sangat penting lah.
Saya sebenarnya, to be honest, I came up from a very humble family background lah. Kami datang dari family padi farmers di Penampang. Tu sebenarnya semua family itu farming, tanam padi. I grew up in the paddy fields. Tapi dalam masa yang singkat juga saya nampak daerah Penampang itu berkembang sangat pesat lah, from farming into services and all those things lah. Jadi dari sana kebanyakan daripada pengalaman awal saya ini datang kerana kakak-kakak saya punya older sibling itu semua pun aktif dalam gerakan pelajar in the 80s, especially pada masa itu bila PBS baru mau mula, dan a lot of the student movement was actually very active. Dan pada masa itu juga kan Sabah punya ekonomi sangat bergantung dengan pembalakan. Dan apabila pemesatan pembalakan itu berlaku, maka banyak isu alam sekitar telah timbul pada masa itu, 80-an, 90-an. Jadi saya masih kecil tapi sudah diberi macam pendedahan awal berkenaan dengan isu-isu alam sekitar dan bagaimana isu-isu ini berkaitan dengan kesan dia terhadap hak masyarakat orang asal seperti NCR dan sebagainya lah. Selain itu saya punya family ini pun biasa buat kerja amal, jadi selalu ikut mamak saya pergi masuk kampung ya, untuk bantu khususnya masyarakat yang masih memerlukan bantuan lah, yang belum ada pengalaman untuk berniaga. Jadi kami juga banyak terdedah dengan isu-isu community organizing. Kemudian selepas itu PAKOS, Partners of Community Organization, salah satu NGO yang well established di Sabah. Dan pada mulanya PAKOS ini memang fokusnya hanya adalah untuk memartabatkan hak masyarakat orang asal inilah. Jadi penglibatan PAKOS di peringkat bukan saja di negeri untuk memperjuangkan hak NCR, Native Kashmir Rights, masyarakat orang asal di Sabah, tapi pada masa itu banyak juga perkembangan di peringkat Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu lah, di PBB. Pada masa itu sedang digubal United Nations Declaration on Rights of Indigenous People. Jadi pendedahan awal untuk mengikuti working group di peringkat PBB juga memberikan saya peluang lah untuk mengetahui politik di peringkat antarabangsa ini, bagaimana negara-negara melihat masyarakat orang asal ini sebagai minority yang tertindas dan sebagainya. Jadi all those issues itu kan akhirnya tertumpu dalam satu deklarasi UNDRIP. Setelah diterima itu, kemudian itulah saya pun terlibat juga pada mulanya untuk meningkatkan kesadaran tentang adanya deklarasi ini dan bagaimana masyarakat orang asal dapat menggunakan declaration ini sebagai satu instrumen lah untuk memperjuangkan hak, juga memastikan ada standar-standar pematuhan dari segi alam sekitar dan sebagainya. Sebab kami orang asal ini sangat close to nature. Betul. So, in fact, kehidupan kita tu sangat berkait rapat dengan alam sekitar. Saya ingat, mungkin kita punya audience ni mungkin sebahagiannya masih besar di Semenanjung untuk lebih masa. Walaupun kita dah menjemput beberapa audience daripada Sabah Sarawak. Mungkin bagi pendedahan sedikit ialah kadang-kadang sebab bila kalau kita di Semenanjung kan, kita dengar istilah Bumi Putera. Kan kita kita ingat Bumi Putera, Melayu, Islam, dia narrow ya. Sedangkan kalau kita tahu definisi sebagaimana dalam Perlembagaan Persekutuan, dia orang Melayu dan juga kaum-kaum Bumi Putera di Sabah dan Sarawak. Dan kalau kaum Bumi Putera di Sabah dan Sarawak ni, in fact I think the biggest single Christian community is the Bumi Putera of Sabah Sarawak. Lebih dari orang Cina atau India. Betul. Di Malaysia lah. Betul. Kan, dan mana dia, dan ini satu perkara yang mungkin juga perlu diberi penekanan. Sebab kadang-kadang dari segi bila dia Bumi Putera tu, dia jadi orang lupa that aspect of orang asal yang diperjuangkan, dan juga orang asli, another debate altogether lah yang sebab dia
kedudukan dia sedikit ada sedikit keistimewaan juga. Apa-apa pun saya ingat menarik sebab menarik. Tapi satu lagi saya nak tanya Adrian adalah penterjemahan dalam kegiatan background latar belakang Adrian ni. Satu lagi perkara yang mungkin tak ramai kalau penonton daripada Semenanjung. Normally kalau kita menterjemahkan kegiatan kita ataupun aktiviti kita melalui politik, keluarga akan memilih kepada satu parti politik. Bapa, anak, mother, sister, dia normally one political family. Tapi di Sabah dia sangat liberal dari segi pemahaman dan pendekatan politik. Dan kalau tak ramai yang tahu sebenarnya Adrian ada dua lagi sisters, Jenny dan juga Jennifer. Dan ketiga-tiga saudara ni sebenarnya dia pilih haluan berbeza untuk masuki parti-parti politik. Kenapa dia macam tu? Especially for Sabahan. Actually for kami di Sabah ni political discussion tu sebenarnya bergantung kepada kita punya kawan dan juga kita punya background lah. Jadi contohnya kalau macam warisan dan PBS, APCO dan sebagainya ni kan, selalunya kalau saya punya brother lah, dia di APCO, Jenny di DAP, Jennifer di warisan. Ini tidak memaksud kita tidak tinggal sehaluan dalam satu keluarga, tidak, because kita mempunyai niche grup yang tersendiri dan juga isu-isu yang kita kita dekati lah. Jadi dari sana lah minat itu lebih kepada karena kita ada kawan tu kan, kita mau support kan, jadi begitulah. Tapi pada masa yang sama saya rasa kita mesti berpolitik secara matang sebab demokrasi kan, kita ada hak untuk berpersatuan. Jadi mana-mana kita rasa perjuangan kita tuh mana satu parti yang boleh angkat dan juga bagi kita platform untuk mengangkat isu itu lebih ke peringkat yang lebih tinggi, itu yang kita guna. Tapi macam tadi cerita latar belakang kan, sebab daripada kata keluarga pesawah padi lah kalau istilah kita di sini kan. Tapi mana family ada yang YB, mak ayah bukan YB. Tidak kan? Biasa kalau kat Sabah ni nama yang kan satu keluarga yang tapi yang unik ni ialah adik-beradik yang carry that family name. Yang aktif. So satu lagi elemen adalah Adrian pernah diangkat menjadi senator ahli Dewan Negara untuk National Party. Bukannya untuk parti yang berasaskan dari Sabah, iaitu DAP. Sekarang pula kita tengah musim PRN kan, jadi ini debate PRN. Debate apa, Parti Malaya lawan parti lokal. Itulah boleh bagi tak pendekatan dari segi kenapa memilih National Party? Bagi saya beginilah, sebab bila saya sebenarnya lama dalam CSO, civil society, tapi pada masa yang sama saya juga berfikir macam mana kita cuba membawa polisi ataupun undang-undang yang lebih baik. Sebab kita harus membawa isu ini dari peringkat politik juga. Sebab we need to legislate certain laws yang memang boleh menyelesaikan masalah tersebut. Jadi pada masa itu saya memilih National Party sebab lebih kepada perjuangan macam khasnya untuk orang asal dan environment ini is more national. Memang. It's more national in the terms and juga kebaikannya sebab saya banyak terlibat di international seperti di Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu. Jadi saya nampak National Party is the way kita boleh bawa angkat isu ini dengan lebih efektif lah. Jadi pemilihan tu. And I think also ideologically I have a much more socialist inclination lah. So bila memilih parti sebenarnya. Tapi DAP socialist ke? I used to thought something to do with more center thought lah. Because we cannot be memperjuangkan isu ini but too far to the left or the right, because I think we have to be inclusive. I think that is the word lah. Okay. Apa nama ni, just to kaitkan balik kan, saya ingat antara tradisi masyarakat dusun lah yang saya sangat kagum ialah tagal.
Betul. Saya tulis dalam buku saya. I think you also wrote something for my book, right? Yes, exactly. Jadi dalam masyarakat dusun ni, dia nak memastikan dia conservation ikan, betul kan? Yeah. Jadi dia hanya ada, mungkin boleh terangkan sikit lah. Saya terangkan nanti salah. Tapi dia ada hanya makna untuk memastikan ikan itu boleh berterusan tanpa jadi terancam. Sebenarnya konsep tagal itu the real gist of it is actually concept of use and protect ataupun gompi guna dan pelihara. Sebab dalam mana-mana resources kan, kita sebagai orang asal, all the nature sebenarnya kita punya hutan tu, kita punya macam IKEA, kita punya pasar dan sebagainya. Jadi everything is provided for by the environment. Jadi dengan itu konsep-konsep seperti tagal itu sebenarnya sudah embedded dalam kami punya kepercayaan dan juga sistem sara diri yang diamalkan oleh masyarakat. Tapi tagal tu apa detail? So tagal maksudnya jangan, itu katanya jangan. Kalau dalam kadazan tagal, janganlah, tidak payah. Jadi kalau salah satu tempat tu di Tagal maksudnya jangan. Dan sebenarnya tagal ini konsep dia ini tidak terhad kepada ikan. Dia juga boleh digunakan untuk sumber-sumber lain seperti hutan, sungai, ataupun pokok-pokok buah yang jarang kan. Jadi kita boleh declare tagal tu. Dan paling penting sekali adalah penguatkuasaan itu di bawah undang-undang adat. Nah, jadi semua orang faham undang-undang adat. Yang kalau kita ini ditegak ataupun dilarang ambil itu, maka kita tidak boleh ambil. Kalau tidak, kita kena balah lah macam tu. Jadi konsep itu. Tapi ini tak ada kaitan dengan mahkamah anak negeri, tak ada lah. Ada. Boleh kuat-kuasaan. Boleh kuat-kuasaan. Itu sebab tagal itu sangat efektif. Sebab dia ada puncak kuasa. Kalau kita tidak memperakui undang-undang adat tu, maka mungkin dia tidak efektif. Tapi kerana perakuan undang-undang adat oleh undang-undang sivil, itu membolehkan undang-undang adat itu berkuat kuasa sepenuhnya dan dikuat kuasa oleh masyarakat adat. Jadi masa tertentu dia boleh tangkap ikan tu kan ada. Boleh. Dan dia ada sistem sendiri. Macam kita ada penzonan juga kan, ada kawasan yang zon merah, zon kuning, zon hijau. So yang zon merah tu yang kita tahu memang tempat ikan membiak. Kita tidak boleh kacau. Kemudian yang kuning tu tempat ikan untuk membesarkan. Tapi zon hijau tu untuk kegunaan harian. Jadi yang akan dibuka untuk pesta dan sebagainya, zon kuning itu. Yang zon merah tu memang tidak boleh. Macam hutan simpan kekal, hutan keluaran. So konsep ini pun ada dalam masyarakat orang asal sebenarnya. Dan ini sebenarnya turun-temurun, bukan? Yes. Dan semua sungai itu sebenarnya kita sudah tahu. Kita sudah tahu di mana kawasan yang memang lubuk-lubuk untuk ikan membiak, tidak boleh dikacau dan sebagainya. Tapi macam mana, when was the detik yang mana Adrian tiba-tiba rasa penting untuk memperjuangkan atau kisah tentang alam sekitar? Saya rasa selepas I lost my job. So macam biasalah dulu kita study, kita punya education system ni, kita kan belajar tinggi-tinggi dapat degree jadi engineer. During the last economic, tapi Rifli engineer kan? Background saya memang engineering, tapi tidak pernah dapat amalkan sebab dapat kita punya dream job, then suddenly in 98 economic crash. Orang bilang pulang kampung tanam jagung. So, kerja itu di mana? Di Labuan. Kerja di Labuan. So bila saya balik di kampung saya, semua, bukan saya sendiri, semua orang pun hilang job. But nasib baik kita masih ada tanah. Jadi saya pun balik kepada tanah untuk berkhidmat kepada pertanian dan sebagainya. Jadi itu juga membawa saya ke kampung-kampung yang jauh. Jadi bila saya sampai kampung seperti di Pitas, saya dapati sistem irigasi dia pun tidak bagus, banyak elektrik dia ada, jadi di sana lah yang macam wow moment, I have to do something. So kami balik, dan dalam masa itu kami telah form itulah kumpulan Tanibung tu, dan that's how kami punya persatuan Tanibung tu diasaskan lah. Jadi pada mulanya Tanibung ni tujuannya untuk kita jadi platform untuk reach out to our local youths yang di luar bandar itu yang tidak ada peluang untuk melanjutkan pelajaran mereka. Jadi kami create this alternative learning center di yang YB telah lawat itulah. Jadi kita mula buat R&D because
kebanyakan daripada last mile community ini, mereka jadi last mile community because mainstream approach tu tidak mampu reach out to them. So we have to come up with a very specific innovation yang memang hanya sesuai untuk last mile communities. That's why adakah ini termasuk yang tenaga micro hydro seperti contoh mini grid system, solar, micro hydro, apa-apa sistem yang tidak tersambung dengan grid. Ya, sebab kan bagi Sabah dia sebenarnya kalau kita lihat dari segi elektrik ni dia ada 3 elemen penting lah, reliability, sustainability dengan affordability. Kan. Jadi kalau di Semenanjung dan juga di Sarawak, mungkin Semenanjung dan kemudian Sarawak, dari segi reliability tu dah agak sangat hampir negara maju dah. The last one was 1996. Major blackout 1996. Kalau lepas tu kita betul-betul upgrade dan kita memang ni. Tapi di Sabah sebab dia dia punya isu ialah dia pantai timur, pantai barat, dia hanya ada satu link. Dan banyak dia punya gas plant tu ialah West Coast. Dan pembangunan pun West Coast kan. East Coast ada isu keselamatan dulu dan sebagainya. Jadi itu antara cabaran lah. Jadi saya pun pernah lalu kat KK pun ada blackout. Betul. Yang macam kita dulu pernah lalui. Dan kalau ada blackout dan baru-baru ni telah terjadi runtuhan dan satu pylon tumbang. 3-4 hari sandakan Satawau semua tu tidak ada bekalan elektrik. Paling satu saja. So it's so vulnerable. That's why pendekatan kita ini, kita juga try to reduce the dependency kita dalam main grid, especially for the last mile communities lah. So that's why ini teknologi seperti microhydro, solar, mini grid ni dan berasaskan community menjadikan satu option yang terbaik lah untuk really reach out to the rural communities. Okay, kita boleh berehat sebentar sebelum kita teruskan perbincangan kita dengan Adrian Lasimbang. Kita akan kembali selepas ini. Okey, terima kasih kerana terus bersama kami di Lebih Masa bersama saya Ibrahim Sani dan juga saya sebenarnya guest host sebenarnya. Yang guest tetap adalah Nik Nazmi lah, YB Nik Nazmi. Dan tetamu kita pada hari ini adalah Adrian Lasimbang. Kita pun telah tanya sedikit tentang agenda perjuangan alam sekitar dan juga komuniti pribumi. Kita nak tanya sedikit tentang politik. Bukan saja politik nasional tetapi secara khususnya politik Sabah. Sekarang politik Sabah lah. Sekarang politik Sabah lah. So sekarang ni kita nak tengok bagaimana rencana dan keadaan semasa terutamanya di Sabah sekarang. Kita pun nak tengok macam mana possibility untuk PRN ini berlaku pada awal tahun ini, pertengahan tahun ini. Semuanya atas sebab-sebab tertentu dia delay sehinggalah sekarang. Dan in fact sekarang pun nampak gaya polling day maybe 40-50 days after pembubaran DUN. Betul. Jadi dari segi on the ground tu bagaimana Adrian melihat? Dan satu lagi saya nak tambah sikit lah. Sebelum ini pendekatan kerajaan perpaduan kerajaan perpaduan ni atau kerajaan madani ni lahir selepas pilihan raya kan, sebab dia gabungan kalau besarnya ialah PH, BN, GPS, GRS dan beberapa parti lain lah, termasuk Warisan dan sebagainya. Pendekatan dia kalau kita lihat di semua pilihan raya negeri sebelum ini, 6 negeri di Semenanjung, kemudian di PRK dan sebagainya, ialah kerajaan perpaduan tidak bertembung. That was the success lah in a way. Saya pun mula-mula saya pernah bertanya kan, tapi saya faham sebab bila mereka lihat dan antaranya bermula di Sabah 2020 dulu, yang mana sebab kerajaan PN, BN tu dia bertembung di dalam pilihan raya. Dan itu menjadi orang kata menyumbang kepada ketidakstabilan lah. Tapi kalau di negara lain biasa, Social Democrat ni lawan tapi dia bentuk kerajaan kan. Jadi tapi kali ini di Sabah memang benda ni dah tak dapat dibendung dan kita akan lihat beberapa pendekatan lah. Dan ini bagi saya sangat menarik dalam keadaan kita masih lagi kerajaan perpaduan lah. Sebab nak bagi ini kami semua orang Malaya lah. Nak tanya orang Sabah juga, orang Sabah yang ni. So sebenarnya dari dulu lah saya nampak politik di Sabah ni sangat volatile, sangat tidak stabil sebab dia kan banyak berpuak-puak
parti ini, parti itu kan dia ada their own best support. Kemudian of course leaders, they want to stay on to be leaders sampai they expire, and then they have their own natural death lah. So normally that's how political party di Sabah is evolving. So most likely untuk kali ini tidak ada beza. Saya nampak most likely orang cakap friendly match lah, but eventually dia akan jadi kerjaan campuran seperti PRN yang lalu. Sebab I don't think ada mana-mana parti itu command like total 50%. Support 50%. So that's why coalition politics needs to play play a role di sinilah. Cuma satu yang saya perasan adalah peratusan kalau mengundi untuk PRN yang sebelum ini pada tahun 2020 adalah 66%. Ia agak sedikit compare dengan national average dan juga itu tengah COVID. Ya. Adakah kami lah orang-orang politik bawa balik. bawa balik jadi round 2 kan? Second wave. Second wave. Ya. Ya memang begitulah. Yang paling merisaukan nih sekarang kita tidak tahu sebenarnya adalah young voters, dan kebanyakan young voters yang ada sekarang nih kebanyakannya yang sudah bekerja di luar daripada kawasan di mereka. So walaupun kita balik kepada konstituensi itu, actually kita sangat susah meramal apakah yang akan diundi oleh young voters, particularly the first time voters lah. Tapi permintaan oleh aktivis dan saya rasa Bersih dan beberapa pihak lain supaya dibenarkan undi pos untuk yang it works both ways. Tu kalau orang Kelantan duduk di Sabah dan sebagainya, tapi belum kerajaan tak ada cakap apa-apa. Sebab dari dulu ini bukan kali pertama. Sebenarnya dari dulu lagi, even when saya juga join politik pun kita push for this kind of, sebab sangat mahal. Balik. Kemudian selalunya tambang kapal terbang dipolitikkan juga. Siapa bayar dia akan undi kan. It's a form of vote buying. Ini is something that is not really healthy lah bagi saya. Jadi kalau ada option lain untuk only people happy are the airline company. Okay lah kan. Jadi inilah masalahnya. Jadi kalau boleh it has to be kalau tak dia membuka ruang pada siapa bawa dia balik. Betul. Kan? Then they start organizing themselves based on sepak catur kapal terbang tu lah. Dari segi remittance state, Kelantan dan Sabah dua negeri yang paling tinggi remittance, di mana warga tenaga kerja mereka adalah luar daripada negeri tersebut. Dan kalau kita tengok hospitality big industry for Sabahan di bandar-bandar besar seperti Kuala Lumpur, Johor Bahru, Penang dan sebagainya, exclave seperti di selatan Johor, di pergudangan Pasir Gudang ramai. Penang di semiconductor industry ramai di situ. So bayangkan kalau kita kerja kilang di Penang contohnya, gaji tidak seberapa, kita tak boleh nak expect warga itu untuk pulang ke KK untuk undi. When plane ticket AirAsia pun is really a lot. Kebetulan di musim tu ada supply and demand. Baik-baik the flight ticket RM1,000 normally because of election dia akan bump up. Naik. Jadi itu isu yang banyak akan dipertimbangkan untuk election kali ini lah. Selain itu, saya rasa politik di Sabah ini kita terlalu banyak parti politik. Baru-baru saja ada 3-4 political party yang baru saya tidak pernah dengar pun sudah sekarang bergerak. Tapi saya nampak kebanyakan daripada dan kawan-kawan saya juga cakap kebanyakan parti ini juga ada backer dari sebelakang, karena dia punya strategi is divide and rule. If you can pecahkan undi itu, dan di sana strategi untuk mau menang lah. Jadi ini yang selalu, kalau kita lihat dari segi politik result tuh, kebanyakan adun-adun di Sabah tuh sebenarnya tidak dapat majority pun di dalam punya constituents, because the situation is first past the post. First past the post, and then semua pecah 4 undi itu. 20%. And 1% tu dapat 25%. Dia menang. So basically he or she only getting 25% of the undi. Tak kuat mana pun. Tak kuat mana pun, tapi because of pecahan undi itu. So that's always been the case di Sejauh manakah
Zara, kes Zara, arwah Zara dan juga banjir contohnya, isu-isu ini. Dan kes Lombong. Lombong. In fact, kalau saya tengok Lombong itu skandal-skandal ni, of course dia akan main peranan di urban and suburban. Tapi di luar bandar, isu skandal ni is not really something that akan hit. Tapi saya pernah dengar orang komen, dia kata kalau dia miskin macam mana mau jadi YB, tidak tolong rakyat. Betul. Itu dia punya. Then actually they expect someone, the YB, to be able to be resourceful. No? To be honest. Kalau saya orang Sabah itulah susah Economisnya term. Tapi the other one is yang isu Zara. I think isu Zara ni kan dia memang ada efek sebab it actually banyak daripada orang-orang keluar tu sebenarnya frustrated dengan inability of the government to address basic issues. Especially aduan-aduan. Dan dia Zara tu trigger. Dia trigger isu-isu. They actually is a apa tu macam satu movement tu sebenarnya triggered by Zara case tu because of accumulation of frustrations in the government service. So, saya tak pernah tengok di Sabah yang mana demonstrasi bukan hanya di KK tapi di Tawau, di and you can really kata Sabah. Semenanjung. Pun ada. Dan kemudian kebanyakan yang join semua ni adalah anak-anak muda yang rasa mereka ni suara mereka tidak didengar. Walaupun ada banyak parti politik. Ya. Dicucuk-cucuk juga lah, of course. Tapi masalah di sana, of course there is growing contempt about the government service, how government is dealing with issues yang penting bagi rakyat lah. Dari segi kempen, adakah PRN ini kali pertama yang kita boleh melihat kempen digital yang paling terbesar di Sabah ataupun masih lagi brick and mortar, press flash dan sebagainya? Dari segi media ya, saya boleh nampak kebanyakan daripada parti-parti sekarang semua sudah adopt AI dan sebagainya. Podcast, semua pun jadi pakar podcast. Selain itu, please subscribe masa subscribe. But there's also growing penggunaan influencers dalam sekarang ni influencer banyak cari peluang juga untuk buat gig lah untuk tapi saya tak tahu lah kan, saya pun tak faham sangat ni kan. Tapi contohnya maknanya kalau influencer tu, katakanlah saya, walaupun saya belum, katakanlah saya influencer, dalam tempoh kempen ni ada tak influencer ni yang dia muncul 2-3 parti? Ada juga. Okay. Sebab what they need is they want kebanyakan daripada especially the new contender. Sebab dia tidak ada masa untuk build dia punya audience. So dia perlu guna influencer ni untuk just to get introduced, who am I, what do you want to do. Jadi kebanyakan saya nampak ada beberapa especially di kalangan black wave tu dia guna banyak kaedah ini. Selain itu ada juga beberapa political party yang baru itu kan menggunakan influencer to just introduce what the party is all about. So I've seen it. So saya akan tanya, Sabah ni dia antara unik tau, sebab dalam sejarah Malaysia the paling banyak changes saya ingat. Even Kelantan, sebenarnya Kelantan dia, tapi tempoh dia agak lama. 59 sampai tahun 1959 sampai 78 it was pass. 78 sampai 90 UMNO. Tukar sampai sekarang ni kan. Tapi macam ni dia agak rapid dia punya succession lah. Yalah kan kita ada 14 Ketua Menteri Sabah tapi ada 10 Prime Minister. Not to mention itu Mahathir punya penggiliran Ketua Menteri lah. Itu juga. Tapi okay, kalau sebab saya antara benda yang saya selalu percaya, dan of course you've been in DAP, saya pernah dan masih keadilan. Saya masa pernah ada pasal tu ajak ada kawan. Apa tu, tapi poin yang saya nak bawa ialah saya masih percaya ada ruang untuk parti nasional di Sabah atau Sarawak. Bagaimana kita, apa strategi bagi mana-mana ni, kita bagi free consultation lah kepada parti nasional. Mungkin bagaimana mereka nak boleh relevan. Sebab saya ada kawan yang mana kata terpaksa tinggalkan, saya pernah berbincang dengan Daryl, sahabat saya dalam keadilan. Dia kata, sorry but I think the time is now for state party. Macam mana parti nasional nak kekal relevan sebagai seorang untuk ada suara. Sebab saya rasa suara parti nasional penting juga. Bagi saya paling penting tu MS63.
So I think National Party itu juga perlu mempunyai peranan yang sangat penting sebab we have to do undone a lot of things before a lot of this MS63 punya dapat di-implement. And macam tu juga you have to show genuine on the side of the National Party to really make what Malaysia was supposed to be based on the MS63. Masalah dia sekarang ni adalah MS63 become sideline by the National Party because of their domestic politics. Ya, ini masalah dia. Jadi bila orang Sabah tengok macam tu, kamu sekarang di Melayu ni pun sangat volatile politics dia sekarang. Dulu okey lah, mungkin stable kan. We are matching Sabah energy. Yeah. So sekarang ni kita ada masalah tu. Jadi Tapi Sabah there's not enough push towards real implementation of MS63. Tapi macam Kajak Madani ada cuba deliver beberapa perkara dari segi MS63. Yeah, so I think delivery macam itu for General Sabahan is they're right. It's already entitled to do that. Yeah. Tapi what is missing is what Sabah should have, which is the 40%. Petronas is still a big issue because of the PDA. These are things that yang perlu diselesaikan. Dan National Party plays a role to do that. Rightly or wrongly, ramai yang akan memperlihatkan PRN Sabah sebagai satu indikator tentang bagaimana kita hendak mencorakkan PRU yang akan datang ini, tak kisahlah 2026 ataupun 27. Tapi ramai, like I said, rightly or wrongly, dia akan tengok macam mana play out dekat Sabah is going to happen and then extrapolate that to eventually Melaka, Johor and Sarawak, yes. So this is in fact one political analyst is arguing this is the first domino before the upcoming ones. Jadi kalau dari segi itu, satu lagi hipotesis adalah, dari dua hipotesis. First is that one, Sabah being the first. Second is, this is going to be a personality politics rather than a policy ataupun party politics. Sebab dah banyak sangat policy, banyak sangat parties, in the end dia akan setengah orang tu dia tukar-tukar tapi orang tu tetap menang. Dah setengah YB di sana kan. Jadi Adrian, kalau Adrian boleh namakan mana-mana individu yang sedang menyerlah sekarang dari segi Sabah politics, tak kisahlah generasi muda ataupun generasi yang bukan muda, yang mungkin mendapatkan perhatian ramai, mungkin daripada saudara Adrian sendiri, siapa yang sedang menonjol dari segi personality wise? Tapi yang muda sikit aku kan, yang kat Sabah, yang ialah kita ramai yang senior. So actually ini jugalah masalah politik Sabah. That's why I say kita punya leaders ni stay on until they get expired. And then they always macam sukar untuk the young generation to menonjol tau. Itu masalah dia. Of course sekarang ni kita whether we like it or not, terpaksa akur bahawa kita akan nak tengok senior political figure macam Datuk Syafiq, Haji G dan sebagainya. Tapi I think the young people kita punya menteri, I think Ginger is still a good potential young leader because dia juga muda dan in a senior cabinet minister dan mempunyai Ginger dari DAP ya. Ya, dari DAP. Dia orang is Munira. I like Munira because dari dulu they are very clear dengan apa Sabah needs and she's very vocal on what Sabah needs to be. Warisan. And from warisan lah. And then of course kita mau tengok juga on the East Coast, kita banyak sebenarnya political figure di sana. Cuma masalahnya kalau di East Coast tu of course Datuk Seri Syafiq is like the person to look at lah. But I think there is potential for the younger politician. Macam timbalan Menteri Pelancongan tu pun from East Coast kan? Ya. Jadi inilah cuma mereka kan tidak diberi peluang oleh parti mereka untuk really to be in front, forefront. Sekarang ni Bung dominate everything, and then partly because media always select these people instead of giving a little bit more limelight untuk kita punya younger politician. Then they always refer to the the political figure yang senior itulah I think masalah kita ni. Maybe the media should also change in terms of how they perceive. Kalau
kita guna TikTok ataupun that kind of element yang these young leaders just jump the queue, tak payah nak layan media, tak payah nak layan all this, is straight away get to the customer. But masalah dia not all politician kita ni mahir ber-TikTok. They might be very good in terms of political statement dan semua, tapi they are not artists. Okay, but since Adrian, sebab saya boleh tanya you, sebab you daripada community KDM Tadi you sebut kan semua nama-nama yang you sebut Munirah, you sebut Ginger. Tapi kalau di kalangan community KDM, I mean other than I know yang apa the Kitingan, yang apa very senior ni, siapa yang muka-muka yang mungkin ada potensi? Okay, mungkin menteri tu bisa, I mean yelah sudah jadi Federal Minister Datuk Iwan lah, which relatively young, tapi yang betul-betul nampak di Sabah sekarang. Selain Datuk Iwan, I think yang the Bahanda Brothers lah di the up north, di Vetrom dengan si apa Verdun. Dia orang Rungus. Ya, Rungus. Kimaragang dan sebagainya. But apart from them, kita lama juga. I was looking at how Atta Kurup doing his sebab he's the only BN component party dalam Sabah in BN party kan, but he's not menyela dari segi dia tidak keluar jauh daripada itulah. So maybe that is where kita punya young leaders to do a little bit more lah, because a lot of the narrative politik KDM ni always dominated by of course Dato' Jeffrey lah, dan kita punya elders di macam Dato' Masidi dan sebagainya. Tapi cuma masalah dia sekarang ni the young political figures tu macam tidak dapat menyela lah. Kita masuk ke segmen yang seterusnya in terms of prediction. Banyak nama disebutkan, antara satu nama yang tidak disebutkan adalah Ketua Menteri Sabah. Caretaker Ketua Menteri Haji G. Tadi apa nasib Haji G sekarang ni? Of course selepas keluar macam tu, I think PGRS, the party yang di bawah Haji G itu sebenarnya untested sebenarnya. Because mereka ni kan semua dari Bersatu, and then they take over this party, and then parti Gagasan Rakyat tu, jadi they technically untested lah in terms of political polls and apa kekuatan sebenar mereka dari segi politik, begitu. Cuma pada masa itu mereka jadi kerajaan kerana kerjasama dengan Perikatan Nasional pada mulanya kan. Jadi bila langkah Kinabalu happen and then PH came in to reinforce, kalau tidak memang sudah fall. Jadi apa yang jadi sekarang ni, Haji sedang berusaha lah untuk keep the support, ground support untuk dia, whether GRS can go and get the mandate lah to form the next government. Itu challenge yang besar. Dan dia ni dilihat terhimpit antara sentiment state on one side dan federal lah. Yeah. So he's really torn between two levels lah. Especially sekarang ni, how BN, especially UMNO, is going to treat Gagasan lah. Sebab kebanyakan daripada overlap kursi itu adalah with UMNO. Dan to be honest, a lot of the area yang especially in the West Coast and masih formidably UMNO punya seat. Saya tak nak tanya siapa yang rasa akan menang atau tak menang. Saya akan tanya tentang peratusan keluar mengundi. Do you think it's going to be high or low? Ini yang saya risau sebenarnya. Sebab bagi last election tu memang rendah kerana COVID. Tapi kali ini especially young voters, and then they don't see any enthusiasm to go voting. And then bila saya tanya kita punya youths, especially yang baru first time voting ni, they don't even know they are eligible to vote. In fact, dia belum check pun. 2020 dulu saya tak ingat. 2020 tu saya tahu dah proses tu dah dimulakan. Tapi adakah already enforced undi 18? Belum. Ini kali pertama. This is very interesting. Very interesting. So inilah. Pertama di Sabah, tapi di PRU dah. Tapi kali ini pertama di Sabah. So we don't know. So dan juga penambahan
penambahan bilangan penduduknya mendadak ini juga besar. Ya. Contohnya kan dia akan jadi saluran 7. Wah, contohnya di Kepayan kan dulu last election kita punya pengundi hanya 39.000, sekarang cecah 50.000, about 10,000 increase this time. So kalau kita mau tengok based on previous election punya data, tak boleh pakai. Totally different. So kali ini even interesting. So kita tengoklah bagaimana how TikTok, AI will play a role. Bagaimana strategi gunakan dan how sentiment still can bring votes to especially the rural voters lah. And I think Star especially is very strong on the Sabah for Sabah sentiment. It's very easy to sell. But masalah ada juga our National Party is not countering it properly because they just let it go. What is the Tapi sentimen anak muda, adakah mereka lebih kepada tu? Sabah untuk Sabahan? Not really on that. They are much more like they want to see the federation, but they want to see benefits. Apa benefit yang kita dapat daripada kerajaan Madani, especially Datuk Seri Anwar punya promise yang sebelum ini, is it really enforceable or not, ataupun ini just janji retorik politik lah. Tapi mungkin itu juga lah antara strategi SARA. STR dan SARA yang telah kita bincangkan. So mungkin sebenarnya saya kenal Adrian jarang bincang politik kan. Ya, kita jarang bincang pasal kerja. Tenaga boleh baru. Jadi saya pun tapi hari ini saya ingat perbincangan yang sangat menarik dan kena pada masanya. No, because Adrian, you're in the scene but you're not part of the scene. I would argue it that way lah. I don't know whether you agree with this characterization tapi maknanya dari segi pemerhatian tu, dia punya jawapan mungkin lain lah. Kita lah yang paling kuat. Kita duduk di situ dan kita boleh tengok macam mana keadaan and boleh bagi gambaran terbaik. Jadi kalau kita nak tengok kata-kata akhir yang Adrian boleh sampaikan, terutamanya kepada pengundi Sabah, tak kisahlah pengundi tua. Dan undi, tapi undi inilah yang menarik ni, yang undi 18. Adrian sendiri balik? Ya. Okey, dan akan undi siapa tu agaknya? Undi tu rahsia. Tapi bagi saya pemilihan pengundian kali ini is not just about political party. It's all about character and then what kind of leadership that person can bring lah. So saya rasa bagi saya bila kita tidak sure dengan political alliance, because that's what it is. There's no political alliance currently. I think kita mau pastikan wakil rakyat yang paling layak, paling kuat kerja, paling kompeten to be elected. So that apa-apa kerajaan pun kita akan ada minister yang kompeten. Nah, bukan minister yang just because dia ni kau tahu dengan dia punya boss, dia akan dapat dia punya opposition lah. So that is one thing. Kedua tu bagaimana money politics. Saya rasa ini di Sabah money politics is still a big, bagi saya a very dangerous threat lah. Sebab especially dari politik di luar bandar tu saya boleh nampak the last election vote buying ini masih banyak berlaku dan selalunya ini timbul karena kesadaran tentang hak demokrasi dan juga nilai undi itu masih kurang, dan juga keadaan sosioekonomi yang sangat mendesak. Dan orang-orang politik ni mengambil kesempatan untuk buat tuh 100-200 ringgit untuk beli undi. Jadi ini semua menjadi salah satu daripada ancaman yang terbesar untuk demokrasi kita di Malaysia lah. So, nak tanya kan Adrian, sebagai seorang yang juga terlibat dalam kegiatan alam sekitar, tenaga boleh baru, isu alam sekitar ni belum cukup untuk jadi vote winner or vote loser dalam pilihan raya? Belum. Sebab kesadaran dia ni, of course maybe untuk kita punya pengundi di urban, they're very concerned. And because they're very aware about climate change ni semua. Tapi when it comes to rural voters, they still bread and butter issue. Itu yang very basic. Jadi mana-mana candidate yang boleh buat cerita pasal employment, especially kalau orang asal tu hak tanah, itu selalunya jadi isu ya. Dan juga memastikan bahawa infrastruktur asas perjalanan raya, air dan bakalan elektrik tu, ini jadi macam isu yang
still be the kind of issue yang win votes lah. Cuma masalah di sekarang semua candidate offer the same thing. Cuma that's why I think saya rasa paling penting kita mau lihat at the end of the day siapa kandidat tu yang mempunyai kemahiran ataupun pengetahuan untuk membawa dan juga karakter itulah. So I think bagi saya since we are in the civil society, we still want to push for high integrity candidates lah. So all this scandal yang timbul ni, hopefully ini orang doesn't even be fielded as candidate lah, because tapi orang-orang besar tu itu masalahnya. Tapi undi 18. I think they will. Jadi macam Idris sebutkan tadi, analisis ataupun forecasting based sama on ada wallet boleh bertahan dengan undi 18. So I don't think so. But itulah peratusan mengundi itulah. Tapi kalau macam saya sebutkan tadi, tenaga kerja di Pasir Gudang, tenaga kerja di Penang, if they don't return lah. Yeah. That means their voices are not going to be captured. Inilah voice yang sebenarnya yang ada nilai. Tapi mereka kerja. Yang di kampung atau ada orang bayar lah. Itu yang jadi problem dia. Back to square one lah, money politics lah. Money politics lah. In a way, So and then for young voters kebanyakannya dia akan ikut pola pengundian tu, ikut dia punya parents. Kalau dia akan tanya bapak dia, kamu mesti undi, dia memang ikut tuh. Dan begitulah cara dia. So, kalau saya tengok especially yang di rural areas tu, saya bertanya yang kali pertama mengundi kan kali ini, saya tanyalah kalau kamu undi siapa? Dia tidak tahu pun siapa parti politik, tapi tinggallah apa mama cakap. Apa bapak suruh undi. Itu cakap dia. So bagus, budak-budak sekarang dia tengah cakap kalau Ibrahim dulu dia tak dengar cakap. Saya ada anak, ya actually tak. Keluarga saya dulu UMNO tok-tok. Dan saya tak mendengar lah langsung. Benda lain kita dengar cakap. Tapi undi kepala kita lah. Tapi anak saya pun tak tahu dia undi 18. It wasn't until saya sendiri check dia punya SPR. Ya, betul. Dan saya screenshot, saya share. You ni sekarang ini di KL lah. dia betul. Oh, you really? Oh, can I vote? You can. Tak tunggu election lah. Jangan. You nak pergi sekarang vote siapa kan? Ya, betul tu. Memang itu tugas besar SPR dengan kerajaan untuk bagi kesedaran. Ya, because sekarang ni kan dia automatic registration also dan ikut IC alamat tu. Jadi banyak orang, especially orang muda, dia sudah berdaftar tak? Tak macam zaman kita dulu. Kena pergi cek pos. Register. Sekarang pejabat pos pun dia tak tahu. Nak semangat. Kan? Anyway, terima kasih Adrian kerana meluangkan masa untuk bercerita dengan kita. Bukan saja pasal, for me, I would never have imagined or connected Adrian untuk yang watak civil society ataupun alam sekitar. More of your role as a senator, national party, local politics. Mungkin kita kena interview lagi, fokus pada benda tu satu, ataupun maybe kita boleh buat terlebih masa pergi tengok, because really interesting. Ada segmen terlebih masa ke? Ada terlebih masa? Ada segmen tu ada. Nama dokumentari kita terlebih masa. I see. Vlog. Visit my place. Welcome. Kita kena cari advertiser. Kena buat really good. Because saya tengok lah sama nanti kita kerajaan Sabah baru. So terima kasih semua. Terima kasih kerana menonton episod Lebih Masa kali ini bersama saudara Adrian Lasimbang. Kita membicarakan tentang alam sekitar, tentang politik dan juga isu orang asal dari negeri Sabah. Jadi saya harap anda semua banyak belajar dalam episod kali ini dan akan terus setia bersama dengan Lebih Masa. Jangan lupa like, subscribe dan juga komen, sama ada di YouTube, Apple Podcast ataupun Spotify.